Pamiarsa, nyanggra Idul Adha, arga pabuat pokok ring Buleleng sayan mael. Ri sajeroning nampenin pangarga inucap sayan nincap, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan magiang panyatusan sembako majeng krama Kota Singaraja. Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan ring rahina Anggara rauh ka Kabupaten Buleleng antuk nyelehin langsung arga pabuat pokok nyanggra Idul Adha. Tios nureksain panglimbak arga, Mendag taler magiang panyatusan sembako miwah ngamargiang pasar murah sane katujuang majeng krama tuara. Pasar murah puniki taler matetujon nes arga pabuat pokok mangdane degdeg ring pasaran. Sembako sane kabagiang inucap marupa beras, minyak goreng miwah gula pasir. Mendag Zulkifli Hasan maosang yening arga pabuat pokok ring Buleleng kakantenang kantun degdeg. Saking sawatara pangrauh dane ka daerah, paiketan dane maosang sampun reksain arga tur manut penampen Mendag, nenten wenten panincapan arga sane dahat ageng. Duaning asapunika, manut dane arga pabuat pokok mangda kuatesin panincapnyane. Yening kapanggih wenten panincapan, majanten pamrintah pacang nglimbakang subsidi ring transportasinnyane. Indike inucap antuk nes arga mangda kantun degdeg ring pasaran. Apa namanya, untuk agar harga-harga sembako stabil. Pagi ini saya di sini sama Denpasar. Walaupun di pasar sebetulnya harga stabil kalau di pasar, harga nggak ada masalah. Cuma di sana ada beberapa yang keluarga yang kurang mampu, nah, kita melakukan operasi pasar juga terbatas. Mudah-mudahan dengan begini berbagi bisa meringankan beban sosial kita. Itu yang pertama. Yang kedua, memang saya keliling daerah ke mana-mana ngecek harga, ya, agar harga-harga bahan pokok di mana pun berada itu tidak berbeda dengan daerah-daerah yang lain, sehingga masyarakat tidak harus mengeluarkan dana lebih banyak. Selanturnyane, Mendag mamargi nuju pasar antuk nglaksanayang panureksan miwah magiang sembako. Komang Yuda, Bali TV.